No Saturn, hanes un o dwy iaith a dau draddodiad. Mae'r eiland ar y Sîn wedi ffurfio grŵp newydd o'r enw Clancy Cymru. Ac maen nhw ar eu ffordd draw i chwarae gig cyntaf erioed yng Ngwyl Werin Tŷ Ddewi. Rhyw fath o briodas rhwng y diwylliannau a'r diwylliannau cyfddorol. Yna no Sul i chabwyntiau Gwyl Werin y Pererin, efo Calan. Dave Burns a'i ffrindiau. A pherfformiad cyntaf Clancy Cymru. Gwirion ni ar Ganu Gwerin, y penwythos hwn ar S4C.